Dinarajan! Dziękujemy. Dinarajan jeszcze powróci. Generally, ladies cook more than men. Bardzo dobrze, zazwyczaj panie gotują więcej niż mężczyźni. Mężczyźni lepiej. The women are better. Well, I was told that ladies sometimes they tell the men not to come even into the kitchen because men are so clumsy that they end up burning the salad. A ja słyszałem, że panie często radzą mężczyznom, żeby nie wchodziły do kuchni, ponieważ mężczyźni są tacy niezaradni, że przypalają wodę w garnkach. So, we will make what's very popular among students in France. Więc zrobimy taką potrawę studencką, jaką
Ślicznie, ślicznie. Jak masz na imię? Talia, ile masz latek? 6. Dla Natalki to ma 6 latek, teraz prosimy wielkie brawa. A bardzo ładnie zaśpiewała. Kto jeszcze zaśpiewa? Nitaj Gauranga, nitaj. Proszę. No dobrze. A jak masz na imię, ile masz latek? Agata, wielkie brawa dla Agatki. No, bardzo ładnie rozpoczęła. Może teraz damy szansę tutaj panom dżentelmenom do zaśpiewania. Może górę, panowie, nie uciekajmy. Śmiało, śmiało, jesteśmy na występach, jak już jesteście na scenie. Ja myślę, że wszyscy razem, co? Zaśpiewamy piosenkę Nitaj Gauranga. Nasz zespół się nazywa, jak się nazywacie? O, zaśpiewamy teraz wspólnie tutaj z kolegami. Chodźcie do przodu troszeczkę, niech nas wszyscy widzą. Jasne, tak jest, tak jest. Śmiało, pamiętacie piosenkę? Nitaj Gauranga. 3, 4. Nitaj Gauranga, Nitaj Gauranga, Nitaj Gauranga, Nitaj Gauranga. Bardzo ładnie, wielkie brawa, bardzo ładnie rytmicznie.